itu kamu baru nemuin ngoroknya biasa. Saya kan udah lama kenal sama dia. Iya, kamu Nanti udah lama dikit tuh, kira-kira 4 jam lah. Nah tuh ngoroknya keluar api. Itu kayak naga. Itu naga. Udah panas, udah panas. Ya, nanti tunggu siap-siap kalau udah nikah, baru keluar semua kegiatan. Keluar semua, tapi Ternyata Kiki pas baru bangun tidur ke WC. Keraos. Ya udah. Paling bener dah ditemenin sama Kak Iris. Iya. Ya, aman. Baik. Tempat lah. Ya aman, tenang aja. Ih, anaknya baik kan? Ya justru karena baik. Aku tahu kamu nggak baik. Ya. Ini mertua gue ntar nonton. Ya emang mertua lu harus tahu. Biar mereka nggak